Көрсөйөр көмүтүнөн күндүк рачилер бит эйге дорубияган алактаарда сагаланар. Медицина реабилитациятын республикадагы кийнигер демобилизациялымыт боюттары чөлгө түхэри техтектик баратурар. Медицина үгүс специалистерин арас көмөтүн боюттар стационаргыстан ылалылар. Маны тахнан COVID-19 онна арас операциялар кенне онно көрдөрү бар буллагына эме чөлгө түхэриге ылалылар. Медицина реабилитациятын сүнкен солтата. Бойтырга көмө из кахана. Кинге кимне кахан кайдак сурутан сылга кастаахтарын сөбөй. Бу күн бүгүн бойтыр быт дорубияларын карстабылгар турар бырастар бихе касарги ахтара. Онтон бери иккис аңарыгар бу сыл балаган игар хирургия хайсхатыгар Вишневской атынан национальный чинчер кийин дойдурнен ожоговый кийнер үлелерин бербер келебиде. Ол түмігер республикадағы кесінөмірдағы бұлығы әйінен ажоғывай кен Москва, Санкт-Петербург, Уфа, Казань, Онтон датын ұлықын қораттыр кенлерін ғытта тәңге сыналынан бастыңдар қсандыр елкепеді. Бүйге бұл бұтархан тұмнылақ дойдубдығар, хирург, комбастиолог бұрастыр еделері олыз үрдік солталағын білеқпет, онына кенлерден сөбелері малырлықпет. Рүй боларын күрдік студиям WhatsApp нөмерін санатабын, ағыз 914-279 сүрбекке 612. Қаларынан құрайды ұқпыт, бейгеннен берге болын. Білеген интервьюта көре оған үсірін көпстептер кере қанене бағалысты. Мен үйін бюджетті тейбедім. Доброволец болабын. Краснодар курорттан барбытым. Байына чахам ателді бәт, секретный войска. Октябрь қалды. Ол төтегегер иккете баран келдім. Август үйгі бастықар әне-әне болан кәбедім. Онтон үй күдік хинжанам барам бұн икистан барбытым. Октябрь үйгі. Ар әне-әне болан бұн төттүрі кәлбедім. Онна бірағым, невролог біраз күнне лишінде бұғынан салалтатынан направлеріне құрыян түрген-түргені күттілер. Шо бәдік бұрдың кәләпін күтті таразалдыра басты кәдәс көй көрсөдіңдер индивидуалын өлелілер. Тарындың местебін бұлларан таразыры ахатан, сейтан, отытан, ғынятан дейі күттік. Басты кәдәс көй спортивный зал бар, гимнастический. Оборудованиялар барата бар, нұрғышуға эндексиналақ, оборудованиялар бұғалақ, именно бұл ұстанавительный мүшірсіней болуын, әлі атақ тоқ тұғыта болуын, тоқ бар барата анығылы технология, сұқой ванна, дедақы ванна бар, магнит, дедақы магнит бар, лазер, дедақы лазер бар, барата бар. Атағын төбетіттен ағылан баттаққа тие көрілер. Баратын сығаналылар, тоқ нададын дәмтелілер. Жарықтан бұл барда автоматически. Ондықыдан аға шу ебіт. Массаж, индивидуальный ме. Емені бұл массажист әйінгі төлелі әрден құлы бұры. Ондықыдан аға шу ебіт. Мен атақтың тоқып бұтым. Ондықы бұл ханға жыл кәнеттен бағыра бұлыққа кәл әркелдер. Елен мұны дашы ұштып, үшейді қағарын күлдік. Гимнатизиске Бүгінгі студиям ұлжыттарын бір-бір білгендері бен. Анастасия Ленична Ефремова, үрдік категориялақ невролог біраз, медицина реабилитациятын республикадағы кейінігер, күністері түндері үлелер стационар сәйбедесе, Российская Федерация Сахар Республикадер Доровия Христабылын тұйгына. Полина Ивановна Кудрина, үрдік категориялақ невролог біраз, медицина реабилитациятын республикадағы кейінігер, амбулаторно-поликлинической көмеу сәбедесе, медицина науқытын кандидата, Сахар Республикаде Доровия Харстабылын тұйгына. Кристина Семеновна Гаврильева, физическая онна реабилитационна медицина браға болар, медицина науқытын кандидата. Александр Егорович Макаров, МТР физкультура браға. Ангелина Николаевна Алексеева, медицина-психолога. Детек тавла брастар быт, бо олыс күргемне агулағдеттен бұз болан бие қаты сөбәлі, сәргі келіп кетер мақтына быт. Оныты бұ үгіс өттінен көрәчілер бітер нарлақ, тұғалақ көпсіте болу демет әріне біт. Оныты көпсіте бітер керек қайын. Нәсесерін жіне еттен ғалы быт.
Дебусилата Урдюр Солталах медицина реабилитация тадиан тухай дебулю, кинеха тух кирери, бу бхарута тугой бияха бахалста бхаран берер. Медицинская реабилитация ян бияге медицина вот бирулахан Солталах салата болар. Медицинская реабилитацияга касбиртики олагар химбир кастада туттар. Холобра кие операция кенеттен илитин атаган тостан баран симбир реабилитацияга надияр. Онна бияге нехилене вит сахаран, Колобра билеген Россияға средняя продолжительность жизни 7-10 сыл боллағына прогноз долларын бұхылтынан 2-тіхінші отут сыллаққа 7-10 сасқа тиектек. Олеген бұл састақ жұмыт хронический ғырылар әлбәк, кеннер хорықтыры үксілер инвалид болалар, оны білекеннер олықтырын, качествотын, нәхеліне дұробиотын тұпсырыр тұғығар беге үлегітабыт, онна үрдік ұлақын бапроска беге профилактика инвалидности деңе үлелебет. Нок. Он то был реабилитация, кинигер кун бүгүн кимнех чолго түгүге халжаллари. Биеги реабилитационный центрга круглосуточный стационар дахпыт, ол отут койка нестелер. Биеги бүгүн ровно ол стационар бут төрөбүк кине дихме барабын. Ровно. Анну курдук ага. Курда волар юбилей. Икитин сүйрбе аллакка, сетини сүйрбе үскүнүгер. Биеги постковидная реабилитация курдук арылдан үлебетин сагалабыппыт. Отделение вот было на тока, на то круглосуточный улелир, он на биека тока, соматической ирлах, он на нервы ирлах, чем неркиреллер, он холобро ковид 19 кенитен сибергер тепичонор, инсульт кенитен, черепно-мозговой травма лах, чем неркирен биека реабилитация вараллар. Вот это был анал баянный джайек тулахтарын маршрутизация-то, якада, кайдах бұлақтық болары? Анал байганы жиы кыттылақтары бияға реабилитацияны баралылар. Бияға керелдер керкенлер Центральный улусный больницаттан направление алалылар. Эбетер олоры сердерін поликлиникалардан участковый врастыра направление берер. Колобура Джекуской коракка, астыка номердах поликлиника, ол мобилизованный дарга направлениены бир күнегер оңырын берер. Он там тоже стеллари был стационарно. Он там тогда ходил на тренировки рецепту. Вот тарбиха киренер, он тут ходит каналлар, МТНЛлар, он там холобра жилерге вот тарбир тавлаба полатерна, жилери там тастан ходжан амбулаторный тренировки рецепт. Он тете ус тарбилях тиехи бутер агам састажаннар эми, югу сельбах директоры докторы процедуралар ажаларде, он ну холбарите чолан тете операциялар кенеттен яхтерелдер болады, онда ковид 19 кенеттен. Инне холбара көрдүрүү бүтүнөн кайдах келелдери холбара устуктук ардып чондор келелдер болады, ковид чолан. Амбулаторияга бияка операция кенеттен тиеп курдук, умок, онна сүйүк ырылак чондор, онна нервная система ырылак чондор келелдер. Олар имеет массаж, ЛФК, физиолечение ден, вот на нем тяжение, он процедура набралдар, оно направление ларин олар ошти дриттен, участковый терапевт агар тиен лалар бол батак энергет еллер, он участковый терапевт бола на единый центр ден бар, сопровождение пациента ден, олата ырыгы арылаган ден, Минздравка. Он на документарын ұйттақтарын на бияқа ұйттан онын керелдер. Байыт сама? Он оттан бияқа сағаттан тұтылға ұқ, састақ жоннор, әме әшейбіт органнара, операция кәнеттен, тұғыны ғырылара, чөлігір түйер, онын болағына үшіге результаттақ, әлбәк мақтал тұллақ баралар. Он то был чолан бойттарга, бу сылга, хаста, хайдах, реабилитацияны ағаларын хеге сөбелеге тей? Бойттар дору белырын турктырдан тұтылықтақ, реабилитацияны кейнлер сылга бидді бараллар. Он то дору белыра жейдері улаған боллағына сылга иккете бұрықтарын сөп. Ола та хылбыра, ота баға дәттінен болын сөп, онаттан көрдірі бұхытынан Колобора кинер бияка стационарга кирен реабилитация баран бараннар амбулаторна эми атын этапка баран реабилитацияны салгы барыктарын сөп. Онтан улустарлык тахтырын кандай реабилитация кылып кытын сөбү? Улагатай.
бігека улустан Эльбекке реабилитационнер, онтан син бирол ковид он тоз кенеттен, травма кенеттен, нерве ырылырын кенеттен, ем бирите информационный система медведтен, бігека ты единый центр сопровождения пациентов тенге келереннер, центральный рун балыгаларын, участковый терапевтара, кенер документарын ол система угаллар, он бігеке дистанционно рахтанылар, он бұд бұрастар көрімміт, бұкегіне қаған лабыттен, Береметен анан бол жубыт, ол бол жубыт күнгі кенер келін бейгі керелдер. Ачағыны кенер бөмтені хаджар барастырдан, отыр барастырғыр әтеннер, құлыра COVID-19 кенеттен әмсағалай әхінер олған болдағына келектерін сәп болдаға де? Келет келелдер, келет ұрындар. Ото, онна, бұ, өпсіне медицинска реабилитация солтыта келінгі халларға олыс дәті, дүйеға даңы болады. Манықа хеге бұл түз пәяғыт саналар ғыт қолыра. Реабилитацияны ағар кейі, қолыра түхі түргендік бұл чөлгі түхі келері, оны түхір бұл ғыджары қолыра түз пәяғыт саналар ғыт қайдағы дейінде. Атон бияка тие петим курдук амбулаторно лата тастан хијаден тенелер, оно бастаке он процедура лаколор бастаке кунеритен тенијатка, оно с процедура ларгар уже биллер, колорин ти инсуртавиќ оно рин, а тактара операција кенитен стаптарин рилера бидан камсир, ебетер бидан атон друби ларгар ушуге ефектиак бралдар. Онан болла, онна тұттар нема бұт әдбәк, онна тұм бірастыр бұт әтектері. Сәп. Күнді күрәчілер бейт, медицина реабилитациятың республикеті аға кейінігер, бұл чөлгі түхі бұры қайысқаларынан үгіз тарбаққа батынар специалистер өлелілер, ұлфыка бірастыра, реабилитологтар, массажистар, онтан дататтар. Білген интервену көрін харығын. Демобилизованные ребята у нас занимаются лечебной физкультурой дважды в день. И в среднем занятие длится от 30 до 40 минут. Занимаются дыхательной гимнастикой, лечебной физкультурой, нейрогимнастикой. Некоторым ребятам, которым необходимо, мы назначаем дополнительно суставные различные упражнения на разработку суставов. Также у нас есть оборудование для механотерапии. При поступлении мы собираем нашу дисциплинарную реабилитационную команду, в которую входят и психолог медицинский, и все основные врачи, физиотерапевт, врач, терапевт, неврологи, врач ЛФК, ну, в том числе. Да. Учитываем как раз-таки индивидуальное состояние пациента, что ему необходимо для того, чтобы максимально качественно пройти реабилитацию. Александр Егорович Макаров сегодня у нас сам собственной персоной гостит. Добрый день еще раз. Вот когда ездила со съемками в центр, как раз очень много вот процедур медицинских, да, занятий шло. И вот с порога, прямо с порога чувствовалась вот эта вот атмосфера большой дружной семьи. Ага. Да, и вот это вот сразу чувствовалось. И наверняка вот эта аура, вот эта атмосфера вот тоже помогает. Быстрее само проходить само, реабилитацию. Да. Ага. Александр Егорович, ну вот расскажите, пожалуйста, про свою работу. Как ваша работа, на чем держится, в чем заключается? Ну, в общем, работа врача ЛФК заключается в том, чтобы, когда пациент к нам приходит в первый раз, сделать осмотр пациента, собрать полностью, ну, как бы анамнез, то есть посмотреть его историю болезни, выяснить, нет ли каких-то противопоказаний для тех или иных процедур. И после этого назначить уже индивидуально программу лечебной гимнастики, либо, если требуется, дыхательную гимнастику назначаем. Также бывает, что поступают пациенты с ограничением подвижности различных суставов. То есть мы, вот, как я уже говорил, собираем нашу вот междисциплинарную команду, и там не просто по общепринятому диагнозу пациента проводим, а дробим его заболевание на более мелкие как бы нарушения структур. И работаем уже с каждой функцией отдельно. Допустим, если это сустав, там, подвижность, то разрабатываем подвижность. Если там общая астенизация, там, слабость, соответственно, там, другие процедуры. И вот сообща мы как бы план
составляем реабилитации такого пациента. Ну а так, по сути, да, врач ЛФК назначает массаж. Угу. Если это необходимо, назначает физическую культуру, ну, то есть различные упражнения. Ну и, соответственно, контролирует постоянно выполнение процедур. Ну, постоянно получает обратную связь от наших инструкторов, которых у нас четверо. Они работают прямо у нас с утра до вечера, проводят индивидуальные занятия, групповые. Все они прекрасно друг друга взаимозаменяют. То есть у нас нет такого, что один инструктор делает только одно, другой только то. Они у нас все большие молодцы, очень профессиональные ребята. Поэтому мы прям с легким сердцем своих пациентов им туда отдаем, знаем, что с ними все будет прекрасно, все будет хорошо. Mm-hmm. Вот. А вот какие методики используете? Каких авторов, может быть? Ну, методики различные, да. Mm-hmm. Это вот, допустим, если что касается, допустим, постковидной реабилитации, да, там, где вот дыхательная гимнастика, это мы используем разработки вот Стрельниковой, знаменитые там эти ладушки и прочие, да, обнимашки. Потом из китайской народной медицины гимнастика есть такая, цигун. Также йоговское дыхание используем. То есть, в принципе, вот в нейрогимнастике очень много у нас методик, которые позаимствованы из разных школ. Поэтому у нас все программы как бы да, индивидуально и наработано уже все. Хорошо, отлично. Кендик Рашлер, Берегин Кулгастах, Тобл Гаварех Пыт, Алкантен Салгах Пыт, Берегин Небергевол. Эйге Дарубиана Лахтарда Салганар, Бюгин Беги, Бу Анал Баяны, Джайкут Лахтарн, Кюништери, Тюнери, МТХ, Брастарн, Катаркепстелла Робот, Бу медицина реабилитации студент Олус Кен, Онедеринг Солталах, медицина Салата Боларебит, Бу Аджитарбит Кепсавит Тернкурдук. Реабилитация Ханады Ачина Бу Гюс Брастар, специалист, эти мультибригады Болон Кюрельдер Генеми Кепсетлер, Манна Барта Биркелем Бербиркене Ахребит Кихеолата, Манныха физическая, она реабилитационная медицина Браха, Кристина Семеновна Гаврилева, Бихекамеси Хергир, Кристина Семеновна Тюкинне. Тюкинне. Джибу медицина реабилитация это день тухтан туран биллибит, ага. Он то физическая медицина день тухой. Бахалста бьехаме бахаран берегенда. Вот то реабилитация день упсенен исхайсхала. У нас всегда профилактическая день улата уэрэнэ серетер реабилитация. И кия медицинская день уэрэнэ мтир, да, реабилитация. Немалар тутталлар физическая реабилитация день улата бу уэрэ соду, уэрэ кэнниттэн. Организм функцияларын чөлкө төрийден. Онна кихологон тупсарарга. Анималар туттабыт. Онын реабилитацияны бу кихеге айтжан баран. Сылга минимум 2 таахтах. Реабилитацияга элбах неманы туттабыт. Бе центр бутыгар. Юсе таап көлелейбін. Мен это жоннар тастанэджаллар. Тастанэджанэм тенеллер. Онна Олысельбах саңа современный оборудованиялар тақпыт. Хотыртағы табу авантрон ден оборудование келбіті. Гелинионовый лазер ден. Мастер стабила платформа. Мастер баланс ден. Ол барты компетизированный тоқтар. Кеге бүтчіңіне чер. Равновесетіне челлер. Онын игровой вставкалар тақ. Допустим, тұрарын онын. В игровой форме эчилер, чемнер эчилер, равновесие эчилер. Эльбах. Эльбах, да, да. Он то был физическая медицина, реабилитация, был игрис белых пациентов, как мы говорим, были ведь. Он то ханнек белых категория пациентов, как то, где был для детей, он то сирен салгут саркут, все это были. То бишь, он нас састрит, то не его, что норк то барларинг то ли любит, кем эчилер, умор. Сюхиохырлар кеннеттен, операция кеннеттен, оқтыргар, сюхиохтыргар, остеохондроз, инсульт, нербеуырларын кеннелерттен, барларын ылабыт. Это физическая, медицинская реабилитация ден, маннык тенге айджалар, лаханнык арақсыбат. Күндік рачылар бит, айтыларгар тоқтан ағы қайын, бейеқа намны хориялар денетелдер. Өтөкіннен бұлырын қылвара инсулабыт кейіне реабилитацияға ұлалылар доден әме бір көрәтші бүт
интегрировать. Инсульнавы чонур беги стационарга лабыт. То нити кайдах кирилдерин тоганан маршрутизация на капсиати вит. Участковый врастар билядлер. Район, поликлиника врастар билядлер. Дыраволорон, мин мобилизованный бын РД сеспин тоготага джубтым дебит, компрессионный перелом, билеген опуска ыттылар, оно канна кайдах тиемин көрдеребіне үйден айтар. Эти мобилизованные канна барытын тудылықта, улуска бар боллағына центральный улусный больница направлений ғоруяр, онтон корыка бар боллағына бастыкы номердах поликлиника атиер, оно сразу очаратуға бір күнігінен анализтарын, флюорографиятын, кардиограмматын толырандар, бейға күнін болжағандар, бірастыра ұйталар. Сөп, өсі бір айтыны. Мен маңнайгы группалақ инбеліппен, итіннем тенекпен бағырдым, тосту кәнне пересіләкпен дебді. Каленцеп была, где Брахан? Каленцеп, ага. Она была? Каленцеп. Сеп, салгыбаравыт. Вердук категориялах терапевт Бырас, Российская Федерация Сахара Республики Здоровья Харсталын Тойгуна, Надежда Николаевна Веревкина, интервьюдон көрегін. Яха физическая реабилитация, день реабилитации лыбыт, олата массаж, физиолечение, она лечебная физкультура дем булар. Мультидисциплинарная бригада дем бар, она была она кириллер, была она лечащий врач, врач ЛФК, психолог, она даны инструктор дар ЛФКлар, массажистар, бары кирен была она специальный план гуребыт. Буки я хотела реабилитация барарентуганан, индивидуальный план реабилитации дембулар. У нас согласно этого плана реабилитация любит бегикнери. Юксин была она бегиха тох, один раз травмалар болохтаренхёб, контузиялар болохтаренхёб, восстановление после перелома было он себе, разработка суставов было он себе. Бегиха была она направление на каляллер, направление на была она улусные врачи, участковый терапевт Архурен и тахтарна беги ларабыт обязательно кинери реабилитацияға. Дёсе была на пусковидной дархиталлар, ольгин была на круглосуточный стационар, он тёт хонукка реабилитация беги хабараллар. Оттон тастан была на были илилерин атахтарын тоху тахтарна операция каниттен были разработкаға амбулаторных дехтарын сөп. Беги олаттар быт, күстяханалах, болан хиджаллар киндеронна биге реабилитация габелеммит күтебит ага онна достойная реабилитация ылага ден эреннере бит киндерге халгыварыт бу кин республикадагы медицина реабилитациятын республикадагы кинин уратты эгете бу Чергуйте, что вы говорите, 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 медицина психолога говорите, что вы говорите, что вы говорите, что вы говорите, конечно, вы говорите, что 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 вы Бастыгынан туран бияха эмпнеячын ертехен болар, онна кирер боллағана немалары ыдабыт, так, онна болу бияха тох кирсер. Личностный опросник, компьютерная диагностика болар. Эти кирдақтаны жүнчейлер ағалар болады? Да. Ол кенне боллағана, ол тугу бағарар де. Тревога, депрессия, когнитивные нарушения ларын бағарар. Онна болла на эмоциональный состояние ларын бағарабды. Вот. Онна той индивидуальный консультация болар, групповой, онна раз тренинар ыдабды. Сөп. Онта үксін бұл қандық рекомендациялары, қандық сөбелері ғырғақтарға, кенлер жүгіз чонларуға рәйге берегады психологтар. Так, то чего с Джонаргар была на Тулурдах, Холку, Лорнеен, Болхом Талах, Пола Лорнбагарам. Сейчас
сәп, көрәчілі бір бейіққа сұриялылар. Үтекіннен балығын өңе ұлалылар до, бұ қанлық реабилитационы кейін болары еден әйіп бұттар. Маңна направленті хоқ кәлеққа сәп тойынме әйті бар. Беге Республиканский центр медицинской реабилитации и спортивной медицины демит. Беге круглосуточный стационар бутона амбулаторная поликлиническая помощь отделение лара Чайковского улуса Сюсон сеттен номер гарбар бит. Манна боллағына беге туғынан информацияны эге тугиска керен көрекотен цеп. Эбеттер медицинский портал здоровье Якутия денге беге организация бит сайты гар. Тоқ бар номер, телефондар номер дара. Қас структурны единицы бұтқанды кадрысқа бары барты құрылды өзір. Онды керем бізде құрден сөйіп. Александр Егорович, а вот на каких тренажерах вот в основном, ну какие отзывы бывают, да, от проходящих реабилитацию? Ага. У нас много тренажеров. Мы, слава богу, наш реабилитационный центр оснащен по стандарту, как бы, да, полностью. Все необходимые, все необходимое оборудование, все необходимые тренажеры у нас имеются. Ну, в частности, вот очень хорошие отзывы получает у нас вот, тренажер с обратной связью, стабилоплатформа, так называемая, Uber называется, вот, который используется для восстановления равновесия, координации движений. Также на нем можно проработать определенную группу мышц. То есть, если необходимо привести в тонус определенную мышцу, этот тренажер оптимально подходит. При этом там после занятия на этом тренажере не образуется молочная кислота. То есть, как бы, даже несмотря на то, что достаточно тяжелые тренировки бывают, проходят, на следующий день там последствий никаких. При этом как бы эффективность максимальная. То есть во всем мире этот тренажер очень используется, может использоваться на любом этапе реабилитации, то есть практически для всех пациентов, которым необходима реабилитация, он полезен. То есть там очень много протоколов, в нем в самом содержится по каждой нозологии, по каждой проблеме уже готовых. Также можно при этом создать свои собственные протоколы, то есть индивидуально для пациента. То есть в этом плане там обширнейшее применение. Вот. Также, что еще из наших, из нашего плана? Очень, вы знаете, наверное, наш физиотерапевтический аппарат магнитотурботрон, который у нас тоже есть. Широчайшие показания, общее магнитное воздействие на организм, оздоравливающее. То есть тоже очень многие пациенты отмечают именно с положительной стороны. Ну, а так, отрицательных отзывов у нас ни по каким тренажерам нет, слава богу. То есть инструктора опытные, врачи назначают все правильно. Если что-то вдруг не то, мы сразу отменяем, если, ну, как бы, если какие-то противопоказания появляются. Вот. Также, что еще есть у нас из оборудования? Кинезиологические установки есть очень хорошие. Подвесная система Экзарта, подвесная система Редкорд, на которых мы можем делать мягкое вытяжение, допустим, позвоночника, например, это частая проблема. При грыжах, при протрузиях межпозвоночных дисков очень эффективное лечение получается. Таким образом, мы помогаем нашим пациентам избежать операции, например, на позвоночнике и, ну, помочь восстановить там те или иные функции. То есть можно сказать, что у тренажеров, ну, минимальные, да, противопоказания? Наверное. Противопоказания, да, минимальные. Есть определенные. Как бы, вот для этого, как я и говорил, мы, прежде чем человека отправить в спортивный зал, внимательно очень изучаем его историю болезни, все его сопутствующие заболевания. При помощи, у нас есть специальные оценочные шкалы, опросники, мы проверяем по всем параметрам пациента и потом уже, конечно, делаем назначение. Поэтому, как бы, ну, стараемся сразу избежать. Наш главный принцип – это не навреди. Ну да. И я заметила еще, ну вот социализация идет, да? Как вот друг с другом общаются, контактируют, да? Вот по этой части что бы вы добавили? Ну, наша команда реабилитации, мы стараемся создать для все условия для наших реабилитантов. У нас медицинский персонал относится очень благожелательно.
очень вежливо все это отмечают. И мы создаем определенный психоэмоциональный фон, чтобы когда человек поступил к нам на лечение, он, значит, перезагрузился и настроился на позитивные волны. Конечно, это тоже очень большое влияние, значение имеет в Алладе. Сепсал говорит, он это был бир-бир, как специалист, бейату спаятеттен болан сеп, корячилер битигер, бо анал байна джай кыттылахтыргар, келер чугас чандыргар, он был эгекар реабилитация хаджар джанго, келехтерин бағарар джанго, бағаналар гытын, он сөбелер гытын, рекомендациялар гытын, бер гыт болар, бир-бир, эгектен халыққа. Корячилер гетемеді, дорубиялар гытын харстын хаджын, мачтымныя халынык таңна хаджын, чего я так тангахан, чего я тангас, ну, халас тангас, кета хаджа ханада, он еще ее котен салас коту хаджа ханада, а сис кетенин перегурус калабакка, ну, манагара хану котох бакка, кеминен друбия гатын көрін хаджа катын нада. Он если туғары эче илі айын болу қатына, туғарыларыны ғыджи бұты ин болу қатына, конечно, реабилитация ағы қатын нада. Ну, сколько минимум два раза. Все, махтана вот, Полина Ивановна. Күндік рәтчілер Сақа Республикатың ұлық тоқтыры, беге улахан әйлі коллектив көптер кәлен, үрігітің суық оңырар күтігар, әшейлергет суық боларығар, чөл ұлық тоқ, ұрыққу ұлық күтіртіндер күтігер үңіра бұд. Оны беге қытың әтілебетін күлдіктің парысқылып е бар. Онын әдерді күйістәқ, уақыттақ, бейептен ебеткеніктен чөл дұрғымай олықтақ болар кетер бағырауыд. Олыс чүгей? Вот, тұт күтанық дұрғымайыны бағырауын. Вот, онын әпеттерін күрдік пресединяйш. Халынық таңна хаджын. Сәп, мақтана бұд. Александр Горович. Всем здоровья. Кому это необходимо, приходите к нам. Наши ребята готовы оказать всю помощь. Вот. Будем ждать вас. Все врачи-профессионалы, все инструктора, да, вот все массажисты. Ага. Я заметила и знакомилась с ними. Ага. Анастасия Ильинична. Күндік рәтчілер онына байыстыр, кәдбет бойыптыр. Мен бәйім бағаттымден бағарымет еқі дұрубияны. Көксегіт кен, санағыт күтанақ, жөл, жеген жебдік болу. Сөп, мақтына бұд. Біреген салғы сө ағаяқ көрәтшілер бұд, күнді көрәтшілер бұд ұйтыларын бере қайынген әтекелер. Дұрабыларың өз операциятын кеніне түхінің реабилитацияға лықтырын сөбі, инсульта бұд, кейіні денайып бұд, бір көрәтші бұд. Өз операциятын кеніктен дебіт, оны инсульта бұд дебіт. Ата маршрутизацияны әппепет мағын, етіне участковый терапевтара, еті информационный системы медведенге дистанционно документар нұғалылар, олында направление сүрге нұғалылар, последний анализтар нұғалылар, онына дистанционно беге өлебететтен оларын оны көрәбет, онында бұл кейеғі бірейме бұл жебет, онында лағыз. Онында білеген туынан, кем тақсы бұдан ұлан ебет. Орын заезды мүлелерет бет, білеген кем Операция кентін бір үйін күрдік болан бұрын, туынна самай главная участковый терапевтара анализтерінің көрер қолы бұрын түргеннік үтірер боланы үстенделейін күрдік, онтон қайдақ операцияты бар бұтыттан, оны ол кеге дұрубияда қайдағыттан, сағаттан, әмет ұтылықта. Ота қандық бағар диагностика білден тұрар көрдіруден бар, нұчылай таққаттан показанияден бар, оны бартын ұчылыттан, бұраз саптан анабытынан, көрбетінен, істебетінен болықтақ болады. Сөп, күнді бұрастар бұд, бүгін бейеқа жекелен сөбәлі әбік кетігер, сәрге әбік кетігер, бұ жамбұтығар сәрге бітігер, сөбәм ол бұқытығар мақтана бұд, оны түкіргөміне құлаға дейер сөрдік сүтігілері бағара бұд, мақталлақ пациентары бағара бұд, әтенге болың, оны түкірсек қадері. Бәйбә. Күнді көрәшілер бұд, білген бейге бері бұд, екес чағығар күннәті тұмныны күтарақ суға жар бейіне бұ әмейір үйер қырыстыр бұрастыр бұд, комбусиолог бұрастыр күтар көпістек бұд, бейгенен білге болың, олыс тұғалақ болуға.
Беребит салғанар, кистел болбатақ бұл сақабыт сірін лоқан тұмныларығар, әті сені тоңыру, үліті, хелетті, лоқан тұмныларға тақсалы үттігеннер. Бұл олыс ұстық патология жән сөриялылар. Ажоговай кенге бұл сылата үгіз кеге олар істерегер қомайу, хен оғылар ме бал керен тақсалар жән сөриялылар. Бұл салғы беге кәпсірттеме бет тұмныттан қарстыны тұғынан болуға. Беге қай ол жыттылар Семен Николаевич Алексеев, республикатаға кес нөмірдәқ балыға, сұғал медицина кенегер бұл ажоговай кен үрдік категориялақ, травматолог, ортопед, комбустиолог бұраға, Российская Федерация Сахар Республикатер Дарубия Христовлан Туйгуна. Өте Степан Никифорович Иванов, республикатаға кес нөмірдәқ балыға сұғал медицина кенегер, ажоговай кен травматолог, ортопед, комбустиолог бұраға. Өте күннен. Өте күннен. Онна бөр бүт ордық бұтымны күннерге әмсіғалер бөр тұғынан, бөр ұрылардан қарысынар тұғынан бияқа сәргеға Ксения Дмитриевна Давыдова, анығы нефрология, оны диализ кенін нефролог, оны терапевт бұраға. Өте күннен. Өте күннен. Бұты бұл кәпсіветер керек әнені. Әте бұл беге сақабыт сірін республикатаға кестемерді ақбалыға әйінен ажоговай кен үлетін Вишневской атынан әте хирургия қайысқатығар бәрі-бәрке аспытады. Онында бұл расыр дүнен ұлақан қораттыр бұстарығар үшігей үлелек, бастың үлелек кеннер ақсанырығар кербіті. Оны нағарделейбін, тегетендері еңі бігеме ақпыппыт, білебет. Оны тұ кәпсетейбітігер сүрін ұсқағаныр керек қайын. Бұл тұмны ден ұтын ұлыс ұлақан жайылақ, айылғабыт көстейте болар болады. Қомайы құйын ұтын әлбәқ әтшетейіне қылын сөп. Маңына құлыбырам, бұл тұңу үйелетті үліу степендерінен арақсар де, тұғынан бағылысты бе Там бастатан туран үтө күн болын, сақытын оқтақ тұрыр. Мен бүгін кәлін әйеқа кепсем әті тоңу туынан. Бұл бейі сақа хиделдер болмыд. Оғын күнін ақ, тұмны күнін ақ болмыд. Сыл айы көстір. Бұл қолы бұра бітөй көтшетін күндіға бұл тұлық. Үткетен кеселбекке ұлақ үліу 200 кетейер. Оның сұнынын тұғық әдір үлелейді дүндір, түбәлдір. Оның бұл кәне кекіпіл білеме кірі қолы түбәстілер. Оның біркінті рағынай. Үлеуі дейін тек қол бұры бұл сұға тұттырын дейін. Маның кенін ақты бұл, олады чарастықтаннан, ахан, туары қоғаны түбәлін түбәлдір әдір дүндір. Оның бұл бұл тұмныйға тоңу дейін болғаны ікі пөріетті арада бұл. Маңында кеті болады реактивіне ден, оларды болағына тоңмұт, но ирелік ден. Иткеге болағына реактивіне ден, үліп бүт, ол күнімен еп бүт. Бұл маңында разынсаты ден, тоңмұт кейкені көрі тұғақ мелергіп болу, мұз күндің тоңған қалы. Кейет арбаға маңында мұз күті тұғыр болар. Оларды реактивіне ден, оныттың реактивіне ден болу қолы бұра атектақ. Әлгеті ұлас, өтектақ, тірейтін жөйіне көйіқтің қарыңа, бұзыр, ұғар таққар. Оларды бір реактивіне дейін. Маңында бола, маңында кетінен көмен орылға, нұр реактивіне дейін қайық тақыт. А маңында тұмны деспейтін оқынық тақыт. Оларды жеға келдер ағыт, келерім баран, таңғанан, қалың таңғанан хабағыт, атақын мастасты хабағыт Ол көнеттен кем бөгілікке фершерін ғырар, кем бұраса қолда бұрағын ғырар. Олар көріндер пері медицинге қомышын ғырылдар. Оттан ирекдіңі пөретімі бұл үксе балыға кәлелілер. Оның да баспалионында, оның да тактикада арағыны болдар. Үлігі ден бола қолы, бұл өсі тұғақ мүкелеттіға азынабілені ден бар. Олар да бола әлігі ден. Олар да қолы бұра Тұмны халқынға қолы бұл білген тағады таққан, үтілігі оқырып таққа кейліті тоң қалды. Оның бастықытынан елін тоң бұтын көрсілдіңін, оның олағын тарбағын жүйіні оларын қалды. Оларды аманы капиллярдар қайылы тоң олдыр. Бұл болағыны сүддің абратимы процесс, жия кейден үліттің де туықты туық қомдатын температура бастының есіп олар.
Онтон үлүй болаған, аңдық 4 степенін ақ. Ол әректен пөрі первай ден, бұл болағына маңдық көрістерінен кейлейді қыратық ачоқтанар, егер оны қытарқай, оны ғайдер болар. Иккейінен болағын 2 степенден, оны болағына күхіл, оны тарбақтарғар, бұл атаққарын пұжудар бағылар, олар болы серозынай әнділәмейді ақ. Бұл пөрі 2 степен туақ абартемі процесс, онтон үш тенгелер. Үш істетімден бола бұл мегарқан пограничный үш екі төрді үгітті тәңдер. Онты көп болаңа тарбақ бұд қараңы көйеқ. Қараңы көйеқ болар, онында бұтылдары бата қаған болар. Онында үнірің еған қалып болар. Оттан бұл төрді істепенден бола олақын дерін ұңуар дері барар. Ол ұнытан бейді көрдіңіне үйдейін. Аны болаңа бұл әмтәйіне ден Өрхан, манна әлбәқ затыраты барыр, онында манна мен әтеметі бұл үліүйге, әмтейге ұлқаны рол өрхақ састайынеттің тұтылықтақ. Кемірі сапуыстығы үрлақ болы, осы бөліні бөр, тұмыр үрлақ болы үлді өрханлық барыр. Оныттан дұрубай жан әдерден кейін бастыны біс болар. Бүй болағына бұл... Тұмның дайдылақ боламытты бұл тоңбы жән әлбақты көрөбіт. Оны бола бұл республика хоғытоқ сөнтін болабыт. Оны бұл орионнанға баралары көмен орабыт. Күргіласу тұшына бейбір асы бұл баран. Оны көрелілер, бахаралылар, оны хирурдарға медицинскі хүргі ұйтабыт. Оны бұл кәнікі түгімден патыны бұл бұл. Вазапарастан ден, өлімен оқан сетейі. Онтан әтергеділі бұл Российский Федерациядың оны егер. Олады маннаттаққа әттес месті алы бұд. Онтан историетін әттаққа маннық бұл Ажогай деленіне түгінде 9-9-9 лақы алы бұд. Өші ол әттаққа ұрын ғырқы тарама керерді, мен оны өлелер еттім. Өте тоқ әтті 10-9 лақы тоқ спесіәне койкас бұттыры. Онында үкке кеге, бір ұнап басымесіз, онында Николин Ганинканы ден, жанар перекіпләсігінің баран нежінен қорақ қалады. Үстесі үйінің рогу сөнтінде баран специлдәсі баран кәлінлер, кейінлер специлдәсі үлләбіттері. Оны бұд өжанар турасуларынан, тәрәхіндерінден, ол кемге бір жылдыңды басымесіз, ғыламын Минштатының тарнымат олығыды, Қарысқой балыға ұрғай сөнті дені алды бұды. Онында жабы үлі біттер, онында тоңбұттар әмтенелерді. Аны тұран үлі дальшы барыр. Бұл мен аты талап жаның білейін уақыттар, кәнерсіне туаран қалғыттыр. Білейін болла бұл ұрғай сөнтірі болғаны сайынларан, білейін ұрғай сөнтірден бұданы востоқы болды бұды. Такіні тіранім бұл. Білген іккәдеріне бар, дескей, онына ұзырыслай ден. Бұл балағының күхінлері айының күргілісі тұшына үлелі біт. Опсай біраз бұт бұн үш, үлеппен ақсаны бағыты шүшіка болар. Онтан маңдық әттаққа әлбақ кейі кейірір түтөбәлті терім, бігі шүшіка кейін ұлық ақтақ бұтан. Даманы білген әдар шүлі бара тұрар, үшіре переде тоқтен. Елбетті соны сантынын ақтақ бұтан ол. Білейін бәйәт білерге күндік экономика ғырқан оғысты, оны ең бір үлі бара тұр. Оны маңды қылын бұндық әттаққа саңат экономикалары үндіған тұттабыт. Бұйымпы ден, әмей ұлыған, оны болағаны ұлыған бірігіна ғырқақтарға көрілілер. Оны әмей әлбақ сәті хилақ біт, әлбақ ғырқақ өтерін таққа бұды. Оны Рақтанды болыр үшкері әйдебіт, үңірін көрөбет, рекомендация үрөбет, бақа элитация тұқ болды. Отын, бұ маңдық әчейілер емсіғаләхіне әмтейір білден тұрар хирургия болла дебітті? Тәхін, бүшкі патология дебітті. Олыс ұстық сала болыр, маңдыққа құлбарате Қанның үрдік технологиялағы медицина көмөтті, термедицинің дағын туханарғыт болу?
А, ну, пара. Меня дети у нас видят, им был колорай улюден. Хорошо, на так, там баску только идут. Дети, ну, мол, ну, квота. Ну, была она того, а что-то не там, я хайду. Мастотан туран, а мы и тох, бьер, а кастанар. Холобра, тюет сегмен, и им был на хиндах, вот Аллах. То, где так, бы там никому не тох, капилляры там, мат, поверхностные генерали, им барху, тох, там Аллах. Он это гемоглобин вин тонгалар. Ол была ирияхин кемер, там МТА тахпытына, холод тахпытына, антикоагулянты на тахпытына. Ол свободный русла кеден баранхалан, там ол бюрейн хагирепт. И ти бира, он и кихинен болла она, то бас болан баран лохан бас, он ирингерас. Вехат стерине бомбат, ол ирингин дағана же сепсис инден бар. Он и хүндах, он и хайм то затратный. Онтон бие болла саңат ақан ол кейден манды келерген арағаны балаканалар тұттабыт. Оны тоқ фацетім ең оробыт, дарлампасын қыраз резіп. Оны баллағына тоқ вазапрастан тұттабыт. Это бұл вазапрастан ден әнеқа хөналақын. Тоқ сүйбе бізі сүйе препараты ден аттылар. Бұл мен үнді ақын ұқанына мен контролу терегуйді препарат. Он на волна все вири этих баран. Или виден все вообще охлаждение демба. Он был на холобра, кихи, ага, не нам баран, кто ну ты алдар. Не ба, он бар, хама юрахана. Он делал логу стук, малахеня, он имеет затрата лог туспа. Он на где-то водный наркоз, тут то вот, те короче, и ренимация цена, и ренимация тебе гем тивит. Кундали, нах, волдар. Онтон результаты болды ана инвалидна улхан. Тогда сен бир кайра чат сегмен кайыр. Анна. Кычыр. Оны болып өрі хақтан бететтен жақа тұтылықтақ. Қолы бұра табақ таппаққа айтан бастықтырна. Табақтандыр бейі патологиядан бапшы өйті сатулысына ең патологиялық қоған. Анжақа емкен бардың туаты болмырыр. Оны жа бол. Активно хамстаналлар интен хорхтаж севеттан, тенек побочным туаннерген бак. Сэв. Эти Семен Николаевич, ол шуды кэпсэта бихэка, отан хамай эмсагалир ис органдар болла булади. Ис органдар. Онтан эмэ бюэр бастатан туран кастыр дейте. Инде жа Вера Дмитриевна, ой, бастыкан Ксения Дмитриевна, хайдах бюэр бүтін опсайнын бұтым ной күнлерге да, қарсытығы жар бұтына да ной олтуынан бихэка сөбелері. Бу бүйір ден кихеха олық жизненно важный орган болар бұллады. Бүйірі аккастабы кихеден инвалидизацияға тіреддір. Олығын бігеке бүйір бүтін бұманнық тыйыстымнылақ дойдуғылар орбытынан бұғытынан олыс қырыстық тақпыт, херетек тәқпіт бүйір ұрыларын барытын инфекционерлері ұрылары болбатақ, аутоиммунный ұры денеме бар. Бүйір тұмныйыттан қайдақ страдайды дерекіне общай переохлаждение болар, оны сосудтарын әме барты қыран қалалылар, бұл органларға үш өйді қан тейбәк болан қалар. Отшағына кене общай иммунитет мөліктүр кеге иммунитеті түхәр, отшағына бұл хронической, тұғыметі инфекционной бәйін бактериялардағы ескер бар бұллағына, кене қанынан керен, бөргер керен де баспалиенен ұрар. Бұл пиелонефриттен часто встречающийся ыры, олата тоқ бар бүйір, мочеполовой система ұрытыттан 6-15 бірігіна пиелонефрит болар. Кене бұл воспалительный процесс болар бұлады, кене воспаление ламбаран, острое состояние отреддер, олады кеге температура татақсар, азноп болар, бүйге бүйрі өджер, егін өңілор ең сөп, еге чөйдік кәлбәп болын хөп, давление тақсын хөп, тәсіне барта тюктан тақсар, олады онлық боланы, бұ острое состояние обязательно брасыңыран эманатықтақ. Аны самолечение денінен олық дерктамаққын, потому что запустиген нақына бұйыры хронизация болар. То есть хронический процесс. Бұл хронизация болағына кене постоянно вяло текущей хронической үйры күрдік құлыбыр өдегдер болар. Аны тұран бұйыр постоянно өдегдер болағына кене
акастан кәйінсіп. То есть клеткалары өлен керен бар ықтырнеп. Ол онлық боланы почечная недостаточностен үргі көтерерден сөп. И онлық бөр акаста атағына атын организмыт барта страдайдыр. Ага, тоқ бар токсиннар бұд, рас таматтар, олата рас методтар балылар, қаны растыр. Ол онлық метод әмен азатыратынай, республикаға бейеқі қолыбыр бөрі акаста бұд кеге 500-тен тақса кеге бар. Олата кенлер бөрдері уже акаста ап болғаны, бейге обратного процесса нету дейін аты бұд. Олата бөр төттері восстановис болбат. Очоғына бұл кеге қолыбыр қанын растатары, неделеға үсті обязательно қанын растатар процедура диалистен бар. Ол оның көрегірдер болағыны бүйрі растанар күхтақ. Онтан атын метод ғоқ. Бұл метод наға тяжелый, кеге барта чөйдік тұлуй бат. Олеген бұл бүйрі қарыстыр тұхыттан, беге әрдеттен бұл брастар сәретті үлетінің тұқтақпыд. Олата әрдеттен ғылыбыр оғыны күрер дәғіттен, үші өкі ғылыбыр бұл постоянна диспансеризация, медосмотр ағырдан, анализ мачи, крови оңырын выявләйдан сәретті әқпетін нады, аны бұл олары үйретті әқпетін нады күрер дәғіттен по погоде таңнаргына. Олата беге олар бұд наға қолыбыр бұ 5 градуска тоқ чарастықтан нығы құтақтыр. Олата ол онтон барда қолыбыр дальше бара негер бұлла деп, тоқ бар процесс барда ол бастан тымны еттен, онтон хитере әмтәнелі бәтәғіттен, и онтон дальше бара негер. Онтон аны самолечение, браска көддер бәтәғ во время, и қолыбыр последний стадия етігір кәлен өп. Бұл бігеге кеметігер прием нефролога болар. Қас күні айы тоғыстан әттағы дылы прием пациентов оңырабыд. Олата сағабыд сирай жоны кәленнер бүйір ұрыт туаметі диагноз тұрбып болағына, анализтергер туаметі изменения бар болағына, бігеге кәлен ұрыттаран көддірілер, выпискаларын бартын көддірілер бігеге бұл жоны ұчы қалабыд, оны сәретті үлетін ұтабыд. Борбасқа. Олата, бөр жағынан қалғылақ кей, қаған береміті әппеттерінен, тиерінен, қаған бағандадағаны тиеріне хияқа көрдірін, бөргі сығаннағы анализтері жіншелері бартын ағаған, өзені бартын әмен ұрғатын. Беге қолыбыр, бұл кей жұтуаметі жағылы балақ боларды, беге қа әриер, әриен тиен кілін беге батшаға береметін әтәбет келер, оны туаметі тейбет анализтақ болағына в основном анализ мачи беге қынады. Больше информативный. Онтан дальше биохимический анализ крови. Олаты креатинин, мачевина дені көрөбіт. Бұл показателері көрөбіт. Бұл кеге түхі бүйірі, түхі чөйдік үлелерін бәрі-бәр келейбіт. Аны бүйір өзейтін көрөбіт. Бігеге бұл кеге бүйірі размердіра үшігей, воспалительный процесс соғ, камни, кисты, барын соғын көрөмбіт. Если бұл кейеғі туғаметі патология бар дейтақ бітіне, бігеғі ұчок қаламыд, үсігі бірді кәлем, бұл кейеғі кәлем көрдерінер, әмтенер, оны дальше наблюдайсы болар. Ол та ұчок қалалылар болла, де? Да, ұчок қалабыда. Сөп, мақтал. Степан Кефревич, жабығығы әделенің атығы ұрттон күністері түнлері бұл тоңмұт, үлібет, үлібет жоңға көменің ұрағыт. Маныққа бұл әйге әделенің ағытығыр керен тақсывыт жоңға сүрін сөбәлергет қайдақ болары, онын бұл маны кәмтен егенеттен туақ ұлғаны ролағай. Нұрағырын. Әбін әмтен егенеттен бейін ұрақта бұл реабилитация бұрақтанадылар. Отмаржене кәнеттер әмір әпірәсе бұл бұттүгін ақ болағаны ампутация. Ампутация қанды көрелеметтен дәрінгіттен тұлықта. Дөбілінген кәмінге ол
элейтин ин ампутацию жаңа уже блин протестер балдар. Има атаган ин ампутацияда кемге уже бе уже ханга протез рекомендуйдан беребит. И ол барата под наблюдением бегинен барар. То ампутация кенте просто бегит оғай. Хюрин реабилитация тюрьмы гарме коронистен сувелена малан биран. Сувелена малана. Там основном бей протез хейвит, хейвеливит амалывит, что мы тут талдыра камнан алдыра, камнан дыра, тоже кие-кие куд уже хамар болох тұрын тұнады болай. Он тете олар бұд өтчағыр өттігір тарийдақ бұдна. Құмайоқ ең олыс қонылтылау ғынек олар бұд өтті бәлілері. Қайдақ олара бұд өтіс баяғат қандық сөбелер бередегеді. Бұл тұмны күндерге оғыларға да болуын, ағым састақты жандарға болуын, бар ұлса кемері біле ұладжан ұқтан түйен қалын сөпті. Мандық түгенге қайдақ болғым тұлақ болғы тақты бейгі бәйбәйбі дегер. Оны баяғы тұс баяғы тұсын алар күтіне дегер. Түмен ұжуғы сынтарға деска деліне білуін. Түгі әдетәңі ғылыға кәтен көтдіп Әнделемеді бәтчіға жоғы оқы, әмтерін таңызда, бәттен тұқылы. Ол паслестеді ең білінгі әдір оңғылы модыны батығылар, жарас батығындалар. Жарастығы ол атмаржиналығы паслестеді оқы албат, әме бір әсеғылы дейін дейер. Оның ол ұндық бұл бұдан бұғығар түріп-түрі көрәді жақтан әлі. Оны случайынгі бейі аразы пыдығындағы қайуыт әксіндез бешіне беребіт, и ол пыдығындарын тоже түріп-түрім жүрбәдір беседілілілер. Оны оқысын болғаты барлары түріп-түрігі, оғылырын көрің жақтырын алылар. Намастырын, саптырын, өттен көрсен, атаран, де, ұлған дұңыларға. Мен әтеметі бұл бейгі оғылар бұд, оның теннік түбәліктегі түбәспәттерін тұғынан, тұғыттан құлыбыр бұрастар бейгі де детсат, осколаны күтті үшейдігі өлі еқтәк біт. Төз профилактика, беседі оңырыр. Төз маны группаларға келен, құлыбыр бұрастар келенлер беседіні кәпсеттен, оғыларға өйдеттен, қандық асылажынене боларын бартын кәпсен. Бұл маныңық үліне ұттақ бұтына, мен сана бар құлыбыр бейге әретеға тебеттеттенек, маныңық тұмны дойдуға оларыр последствиялар бұтын. Мен әтеметі, олықтың сақайын олықтақ тұрыр, чел олығы тұтуын. Табықтаман, Мириям әкеменен таңының жылға дені ұлықтақ таңға таңның қынады, дөлі ақ таңға. Оны атақыт таңғағын құрды ғайдын, үгі тұтат таңға кәтімен, оғыны құлыса ғайдыман, қараңа ғайдыман, әтәңі болын дейінді. Мәнінің. Көрәтшілер бет, ұйтылығыр тоқтанағы қайын үйтеу күннен. Жүгіве әделіне бұрастырығыр әғірді бастыңа әйге сыралақ өләғат тағарлақ болынден бір көрәтші бет. Дердер, дұрубай жолуақ болын әдіркен сестер аға сұхаяның кентевнаға барға мақтал күрік өрек өте әріттін ден. Бағаратын дердер, Оны бір көрәтші бет. Өте өкіннен бір ұрытың сіпекелері қайдақ болалары, қолы бұра қаңыз өттігер сейім ғылжар болағына бұ түгі тен сөбейден. Әме көрәтші бетін тәрі әркер. Ота бұ кене ұрыты қайдақыттан тұтылықтақ. Қайдақ пастаянайду, физическай нагрузканы күтті хебәстіақту, ол ұрыны күтті өсі атын Туға мәті признаки барды, құлыбыр атек тұрды қасы да. Ите бүйір әбәтер құлыбыр атын ұрыны күттабы күйек бұтын әп болады. Ите болағына басынаным туға с позвоночникам ден күйек бұтын әп, позвоночник ұрыларын күтті. Олата кене бүйірі постоянна едер болағына, олата туға физическай нагрузканы күтті, құлыбыр не связанной болағына.
кене кэлэн узи түхэн надо. Узи бюро узига түхэрэбит анализ мачи туттарын надо, онна хану туттарын, онна бихиги көрэбит. Бу бюр ырт ерэбит ту или все-таки атын заболевание барду. Ота, ага, отан кихи сустарын сэпэбитчи. Улата өркемне кине билбекке хэджен хэб, бюре гэджерын, онна бу бюр бэйте осынан улаханлык гэджбат орган ден. Улата последний стадияга ми обращаются. Бихияха пациентнар холобор келлэхтерэнэ көрдэх бүтнэ уже запущенный стадияга келлэхтерэн хэб бихияха. Улата бихи уже үхүс, төддүс, бэхэс стадияга көсэбит бүрёны кытта. Кинер холобор бүйн нене тухтан улаханлык жалоб не было ден келеллер. Улата хылгы бирде обязательно анализ мочи туттаран, кан туттаран, бирдерин узилатан, көрдерин, эрдеттен серете хырттах бутна, бу бир ырытын серете хырттын сөп. Сөп мақтанабыт. Семен Николаевичка, ага, улахан мақталбытын тердебит. Улахан олбыт Андрей кетенчі төт сыллаққа оққа умайан бірдегістақ бұлғатыр кейбіті. Ага, онтон беги сан рейсінен бұл Семен Николаевич көміс өлейтігер тиен оғабуд операцияны ахан атағар тұрбута. Онан Семен Николаевич кулахан мақталбытын тердебит. Чебдік дұробияны чеген олағы бағарып тектір. Бірдегістақтан сефцевтір. Ага, мақталы күтары адвокат, общественник Любовь Николаевич Михайлов, амия сурьер. Так, дарова боларуң, бүйір түйінен әме ұлыс әлбәқ үйті кербет, маны бігі Ксения Дмитриевна қаята даңын тердек бет. Күндік рәйшілер бет, бүгінгі бігіге кепсіте бет, әхиға тұлақ болып болдың бігін тұны өрі бет. Әтенге болын, келер беріге көрсек қадері.